Listen and listen good, cause mi a go tell unu sitten weh nobody nuh know bout. A nuh all a wi a go dead, but God a go change di whole a wi. And wi a go change fast too, before yuh can squint yuh eye it happen. When dem blow di last horn, God wi mek di dead people dem come back alive, and di body weh him a go gi dem nah go can dead again. And him a go change di whole a wi, cause di body dem weh wi have now, wi dead and rotten, and so wi haffi change dem and get one body weh cyaan dead. Di sitten dem weh can dead haffi go change and turn inna sitten weh cyaan dead. And when dat happen, a dem time deh di sitten dem weh write dung inna God word a go happen too. Mi a talk bout di part weh seh, death lose, it nah no power over wi. 1 Corinthians 15:51 to 54. A God word dis. Thank God.